Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira hotu ne'ebé daudaun ne'e akompaña hela programa Tatoli Atuál. Maluk haree-na'in sira hotu, atu introdús ba ita-boot sira katak ha'u akompaña Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão halo vizita dahuluk mai iha munisípiu Likisá hodi haree besik no monitoriza diretamente implementasaun servisu munisipál sira kona-ba implementasaun polítika desentralizasaun administrativa no podér lokál. Maluk haree-na'in sira hotu, tuir ajenda ne'ebé iha ohin loron hanesan vizita dahuluk ida mai munisípiu Likisá, no mós iha loron aban no ba oin sei Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão sei vizita mós munisípiu sira seluk. Maluk haree-na'in sira hotu, atu hatene kle'an kona-ba monitorizasaun ka observasaun ne'ebé Primeiru-Ministru halo ba munisípiu Likisá, mai ita bá akompaña hamutuk. Orientasaun ba avaliasaun kondisoens mínimu. Atu informa de'it ba ita-boot. Avaliasaun kondisoens mínimu atu reforsa ba ita-boot sira organiza an rasik. 19 servisu CNE, oito servisus autónomus. Likisá, segundu husi territóriu iha balkaun úniku. Ne'e uluk 20 Marsu ida, la'o hela. Iha postu administrativu sira, aat ne'e, loos maka kondisoens iha hela rekuperasaun ba postu ikus liu. Iha Likisá, avaliasaun foin daudaun liu. Presiza atu hadi'a iha koordenasaun entre setór ho autoridade. Ida-ne'e mak husu ba imi, Likisá nia oan sira, atu tau iha ulun, hodi nune'e saida mak imi bele halo ba rai ida-ne'e, ba povu ida-ne'e. Iha Likisá, iha munisípiu ida-ne'e. Primeiru, tenke asume responsabilidade, ha'u tenke halo. Ha'u tenke kumpre. Haree malu, tenke servisu. Labele bá ke'e. Segundu, ko'alia ba malu. Atu dezenvolve rai ne'e, para povu bele hetan osan iha nia liman. La'ós atu sosa kareta bola ba ALT, mas moris di'ak ba. Desentralizasaun, governu lokál, kapasitasaun, buat sira hotu. Hodi atu tudu imi, oinsá, imi mesak. Lalika tan ema seluk mai lori fali imi. Imi mesak, justu. Desentralizasaun, kuandu atu tau ona governu lokál ne'e, la'ós hotu atu buka saida diretór, saida lae-lae. Buka nia husu ba nia rasik. Ha'u bele halo saida atu dezenvolve munisípiu. Imi iha buat barak tebes. Buat barak tebes. Ida-ne'e komesa hanoin katak, komesa hanoin katak desentralizasaun la'ós atu selu imi tun iha ne'e. Atu hanoin imi nia rai. Atu ko'alia ho katuas sira. Atu ko'alia ho populasaun. Tanba imi mak sei sai atór dezenvolvimentu ekonómiku. Iya, iya. Ida-ne'e mak tujuan, objetivu naruk ba desentralizasaun. Ita hasoru malu. Hasoru malu atu ko'alia ba malu. Oioin de'it. Ita sosa buat hotu-hotu. Sosa buat hotu-hotu. Povu kala tau 25 sen, 50 sen, 75 sen, blá, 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 mas la'ós ema ida mak tau, ema barak labarik, barak labarik, ikus fó nai, osan ne'e la hela ne'e, tanba tuir. Husi rai, mai ko'alia ho imi, ho tan Ministériu seluk, husi Finansas kaer di'ak, Prezidente kaer di'ak, kaer di'ak, para imi, osan mai mak kaer, maibé husi atu dook. Katak imi rai-na'in ona. Povu Likisá-nia oan. Buka dook. Hanoin ba amá sira, hanoin ba imi-nia maun-alin, feto sira, hanoin mós ba futuru bebé. Ha'u husu imi-nia komunidade atu fó hela ba nova jerasaun ne'ebé. Tanba ne'e, ha'u ohin, aban, 14 Marsu, sei la'o liu Timor tomak, hodi bolu atensaun ba imi atu prepara an tinan mai ne'e. Munisípiu ne'ebé mak preparadu ona, sei iha eleisaun, sei iha governu lokál. La'ós halo dala ida. Para iha estrutura munisipál, iha servisu di'ak, iha finansas, iha administrasaun, iha planeamentu, iha ezekusaun, iha konsellu la'o di'ak ona. I depois de hetan tiha governu lokál, ne'ebé tau osan hotu iha imi-nia responsabilidade atu ezekuta, imi seidauk tenke komesa hanoin oinsá mak ita dudu dezenvolvimentu iha munisípiu Likisá. Primeiru-Ministru mai vizita Likisá, hodi haree besik servisu munisipál, husi rezultadu avaliasaun mínimu, hodi hakat ba podér lokál. Hodi haree servisu munisipál, diresaun saúde sira ne'ebé mak eziste iha Likisá, ne'e haree kona-ba projetu PDM, PNDS, programa merenda eskolár, no mós bee moos, hodi haree besik rezultadu servisu munisipál ne'e durante ha'u-nia mandatu, ho ha'u-nia estrutura sira hotu. Em princípio, prontu hakat ba desentralizasaun podér no podér lokál. Prepara mak oinsá ami, ha'u esplika tiha ona ne'e. Katak hodi haree servisu, rezultadu servisu munisipál ne'ebé mak ligasaun ba PDM, PNDS, programa merenda eskolár, no administrasaun, haree liu ba iha jestaun planeamentu, jestaun finansas, no jestaun aprovizionamentu. Sira-ne'e ami bem preparadu. Dezafiu mak ami hasoru mak ne'e, desentralizasaun, delegasaun territoriál sira, seidauk liu ba ministériu sira relevante, seidauk entrega kompeténsia mai iha munisípiu. Por ezemplu, ba juventude, desportu, arte, kultura, ne'e sei iha Dili. Terras mós sei iha Dili. Kona-ba, no ministériu balun ne'ebé mak seidauk atribui kompeténsia mai munisipál. Ne'e mak dezafiu ida ba ami. Ami fiar katak ho hakat ba podér lokál, kompeténsia hotu sei entrega, ami fiar katak Likisá, ami garante katak sei hakat ba desentralizasaun administrativu no podér lokál. Di'ak, maluk rona-na'in sira hotu, ida-ne'e maka monitorizasaun ka vizita ne'ebé Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o dahuluk mai iha munisípiu Likisá. Atu informa katak iha monitorizasaun ne'e akompaña direta husi membru governu sira hanesan Ministru Administrasaun Estatál, Ministru Planeamentu Investimentu Estratéjiku ninian, no mós Vise-Ministru Obras Públikas, Sekretáriu Estadu Komunikasaun, no membru governu sira seluk. Husi Likisá, ha'u Hortensio Sanches, Tatoli.